Helo unwaith eto, a chroeso cynnes I chi gyd. Geiriau o'r efengyl yn ôl Sant Mathew, yr 8fed bennod ar 20 adnod 17. A phan welsant ef, a ddolasant ef, bod y rhai yn amau. Mae'r disgyblion yn dod I fynyddoedd Galilea fel y dywedodd Iesu wrthyn nhw. Mae'n casglu a'i ddisgyblion unwaith eto ar ddiwedd a'i weinidogaeth ddyfodol. Mae'n ddiddorol fod mynyddoedd yn ymddangos eto hefyd. Y gwynfydau, y gweddnewidiad, y lle unig I wyddio. Maen nhw oll yn rhannu'r nodwedd o bellter ac unigryw. Roedd y lle agored, pellenig, yn ei gwahodd I le mewnol dyfnach o newid ac I fydd dod newydd. Ac mae Mathew yn dweud wrthym ei bod wrth ei weld yn ei addoli. Yr ymateb gorau i'r Crist atgyfodedig. Ond hefyd roedd rhai yn amau. Mae hon yn un o'r adnodau cynnil iawn a'i mynegiant, ond yn gallwn ni'n teimlo sydd yn fawr hefyd. Fod yna fwy I fi nag un gair syml. Mae amheuaeth yn brofiad oedd yn gyffredin I lawer o'r disgyblion ar ôl yr atgyfodiad. Ond yma, dyn ni ddim yn siŵr pwy na beth. Mae'r Beibl o byw yn mynd ymhell y tu hwnt i'r geiriau a'i hunan, ac mae'n ddiddorol ei fod yn cyfieithu fel, ond doedd rhai ohonyn nhw ddim yn siŵr mai Iesu oedd yna mewn gwirionedd. Felly, yr amheuaeth oedd cyfarfod rhywun yn y fath fodd nad oedd yn hawdd dirnad pwy ydoedd. Ac wrth gwrs, mae'n rhaid I ni gofio y galla'r Crist atgyfodedig ymddangos a difrannu yn wyrthiol. Felly efallai mae'r amheuaeth mewn gwirionedd oedd dirnad yn unioedd pwy oedd yno. Roedd rhai'n amau. Mae'n air hynod ddiddorol nad yw Mathew yn ei defnyddio ond unwaith yn yr efengyl, ond mae'n cyfeirio ato ddwywaith yma ac wedyn yn pennod 14 adnodd 31. Estynodd Iesu a'i lawr ar unwaith a gafael ynddo gan ddweud, ti o ychydig ffydd meddai, pam a petrisaist. Onid yw hynny'n hynod? Yn wir, mae'n darllen well os yn ni'n dweud estynodd Iesu a'i law ar unwaith a gafael ynddo ychydig ffydd, pam oedd y ti'n amau? Rhoddodd Iesu enw ar Pedr. Mae'n ei alw'n ychydig ffydd. Mae'n rhaid cofio bod yna ymhen dim ond 2 bennod, Mathew 16, rhywbeth mawr ar y droed. Bydd Iesu'n rhoi enw newydd I Pedr. Cephas, y graig. Mae ychydig ffydd wedi troi'n graig. Dyma rym Crist I draws newid ni a phopeth. Ond rwy'n mynd ymlaen fy hunain. Fe ddwedir wrthym fod rhai yn amau. Ac efallai ei bod yn amau yn y ffordd y mae'r Beibl o byw yn awgrymu. Dyn nhw ddim yn gwybod mai Iesu oedd yno. A gallai hynny fod yn boen ac yn bryder. Ei bod nhw'n ei gyfarfod ef, maen nhw'n meddwl, ond mewn ffordd ddigon gwahanol I godi peth pryder. Falle mai amau oedden nhw, nid nad Iesu oedd yna, ond a oedd hynny'n newid cymaint ar bethau. Yn enwedig, os oedd am adael yn fuan, ar ei pennau hunain, ac heb ddo ef ger llaw, mae'r tasg i'w gweld yn llawr calatach a pherclach, a fydden nhw'n ymddiried mewn arglwydd sydd yn absennol.
Efallai bod cwestiynau tebyg wedi codi yn ein bywydau ninnau, yn enwedig ar hyn o bryd. Ond mae yna chwarae ysgafn ar eiriau yn yr adnod yma hefyd. Gallai feddwl yn syml a diamwys bod rai yn amau, ac yma'r rhan fwyaf o'r cyfieithiadau defnyddio y gair hwnnw. Ond nid bob tro. Mae'n rhai ei gyfieithu fel petrus, bod rai yn petrus. A thybyd, a oedd Mathew'n bwriadu i'r Steddfod yn ddeiblyg oherwydd bod cyswllt rhwng y ddau. Gallai'r disgyblion fod yn Gristnogion hynod betrysgar. Wnaeth y Silgwyn ddim datrys popeth a gwneud cewri o gorachod bob tro. Heddiw yw Sul y Drindod wrth gwrs. Rydym yn cadarnhau mai Duw yw'r Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân. Un yn byw ac yn symud ac yn bod mewn cymundod a 3 pherson ac un Duw. Dyma ein ffydd ni. Ac mae'n ffydd fyw sydd yn tyfu ac yn symud, nid yn rhywbeth anhyblyg nad yw'n gallu symud o gwbl. Ac yng nghanol yr hyn yr ydym mynd trwyddo ar hyn o bryd, gallwn deimlo fallai fel Pedr pan ddywedodd Iesu wrtho, ychydig ffydd. I ni'n teimlo wrth wynebu heriau bywyd ein bod ni ymhen bas y pwll o ffydd. Efallai ein bod yn gofyn ble mae Duw yng nghanol hyn i gyd. I ni'n gweddio ac yn addoli ac yn teimlo fod ef ger llaw, ond fel y disgyblion i ni'n amau ac yn poeni. Efallai ein bod yn petruso ac yn amau a oes gennym ni'r adnoddau i gerdded ymlaen gyda Duw. Heddi gyfeillion, ar y ddechrau wythnos newydd, rwyf eisiau eich gwahodd i wisgo dillad ffydd wrth i wynebu yr hyn sydd o'n blaen ni, yr wythnos newydd, ac i dyfu i'r dillad ysbrydol yma o gariad, llawenydd, heddwch, amynedd, caredigrwydd, daioni sy'n nodwedd disgybl. Mae yna restr llawn yn yr epistol at y Galatiaid, y 5 bennod adnodd 2 ar 20. Yr heriau sy'n ymddangos mor fawr wrth i ni ei chwynebu yw'r union beth y gall Duw ei ddefnyddio i'n helpu ni i gerdded oddi wrth ofn ac amheuaeth tuag at ffydd. Maen nhw'n fel cerrig rhyd sy'n agor y ffordd i ffydd ac ymddiriadaeth newydd yn yw. Nes i ysgrifennu y weddi hwn yn gynharach yn yr wythnos yma ar ein cyfer ni ac yn awrwyn eich cynnig i chi ar gyfer yr wythnos sydd o'n blaen ni. Gawyn i chi wedyn fod yn dawel am eiliad ac wedyn mi wna i sgwennu ar ein cyfer ni. Dduw byw, 3 yn 1, ffynhonnell bywyd a phopeth sydd yn dda ac yn brydferth. I ti bod clod di-ddiwedd, Dad, Mab ac Ysbryd Glân. Cod ni uwchben y dyfroedd o amheuaeth sy'n bygwth ein boddi. Tynnu at ti dy hun y dydd hwn. Anharwain ni i borfeidd o obaith a llawenydd. Oherwydd rwy ti'n eternasu yn y nef ac ar y ddeiar, yn awr ac yn oesoedd. Amen. Gyfeillion ni eto gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod y gyda ni oll, ni a'n ffrindiau ni i gyd nawr ac am byth. Amen.